Byenveni pour swiv sa lakonferans lapres avek nou. Isi nou annan Sekreter Prensipal pour Lantreprenarya e Lendistri, Miss Angélique Antat, Sekreter Prensipal kot Minister pour Lenfrastriktir, Msye Yves Chopy, Manmzel Angélique Apou, CEO pour SA, e Madanm Naomi Lawrence, ki ansarz Food Control Unit kot Lasante Piblik. Mon a donn laparol PS Antat. Bon apremidi a tous e byenveni pour sa konferans lapres avek tou bann partner kle ki responsab pour zer sit Beau Vallon, otreman koni konman Bazar Labrin. Zisteman, avek mwan ozordi nou annan reprezantan sorti kot Lotorite Lasante Piblik, Minister pour Lamenazman Later e Lakaz, Lotorite Licensing, Lapolis, Lazans bann Lantrepriz, e byensir mwan menm sorti dan Minister Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri. Ozordi nou pou eksplik lafason ki bann vander craft e bann vander manze pou rekonmans zot loperasyon lo sit Beau Vallon e anba ki term oubyen kondisyon. Sa i tonm dan bi Minister pour fer provizyon lespas pour bann pti biznes pour zot devlopman. Zot ava rapel ki Zedi pase ti annan en rankont kot bann reprezantan bann lotorite konsernen ti zwenn pour diskit lo mekanizm ki pou permet bann vander rekonmans zot loperasyon Beau Vallon, me dan en fason ordonnen e responsab. Swivan sa, Vandredi, nou ti zwenn avek bann reprezantan bann vander pour prezant nou propozisyon. Nou annan plezir pour enformen ozordi ki nou'n ariv lo en konpromi. Nou ava agree ki nou devret evit en sitiasyon kot sa sit i retourn dan leta ki ti ete avan. Avek sitiasyon COVID ki pe kontinyen dan pei, i vreman enportan ki nou gard nivo lizyenn tre o a tou moman e ki nou swiv tou bann gidans sorti kot Departman Lasante. Si nou oule kontrol propagasyon sa viris, nou osi bezwen fer nou par. Tout an prenan kont ki bann vander i bezwen debourye pour ganny zot bouse manze. Nou'n tonm dakor lo en laranzman par enterim ki pou permet sa bann vander kontinyen zot loperasyon Beau Vallon. Konman bann lotorite gouvernman, nou vreman satisfe avek korperasyon ki nou'n resevwar avek tou parti prenan e nou swete ki sa i ava kontinyen pour asire ki nou ariv lo en fason fer ki agreab pour nou tou. San tarde, mon ava pas laparol avek reprezantan sorti kot Lotorite Lasante e i ava swiv avek lezot lentervansyon par lezot manm panel. Mersi. Mersi. Bon, nou zis anvi met devan latansyon manm piblik ki, as of petet dan de trwa semenn ankor, tou bann aktivite manze ki ti pe deroule lo sa sit Beau Vallon dan aktivite Bazar Labrin dan lepase, i pou ganny arete. Sirtou sa aktivite ki ti pe ganny fer anba latant. E pour nou kote lasante, nou ti vreman konsernen avek lamannyer sa aktivite ti pe deroule dan lepase. E i pa ti izyenik, ti annan bokou bann issue lizyenn ki nou'n sey lager pour elev li en pti pe, me nou vwar pour dir ti vreman, vreman difisil. Me la, avek sitiasyon COVID dan pei, pour anpes son propagasyon, nou'n bezwen tonm lo en desizyon kot nou anvi met en lafen avek bann lavant toulezour anba latant. So, nou'n menm vwar dan lepase kot i annan bann sample manze ki'n ganny kolekte e rezilta pa ti bon ditou. E sa i, nou pe baz nou bann desizyon baze lo sa bann legzersis ki nou'n fer dan lepase e nou vwar pour dir nou bezwen get keksoz dan en lot fason. Me par kont, si i annan dimoun ki ti a kontan vin lo sa sit Beau Vallon, i pou bezwen annan li en mobile food van pour li kapab vin vann son manze toulezour. E zis pour rapel byen, sa aktivite Bazar Labrin ki ti deroule, ti sipoze en fwa tou le semenn, apre ti annan bann zour spesyal ki zot ti desann. Me nou'n vwar pour dir dan lepase in annan en pti pe labi, kot bokou dimoun in abiz zot sa aktivite e zot in desann toulezour. E sa in kree bokou bann presedans avek bann biznes ki license ouswa ki anrezistre. E pour nou balans keksoz byen, nou dir, be si ou pou desann lo en baz toulezour, ou pou bezwen osi rod ou en premise apropriye, rod ou license e ou ava desann. So, sa i pour lo kote manze. Pour bann fri, bann ki vann fri ek legim, zot pou kontinyen. Tou sa bann dimoun ki pou vann lo sit Beau Vallon, zot bezwen fer sir ki zot anrezistre avek DA. E zot ava ganny zot dokiman, zot let, lo ki fason zot pou fer li. E mon krwar bann vander in deza apros ladministrasyon distrik pour anrezistre. E zot konnen petet ki mannyer bann bon pratik ki zot bezwen fer. Nou konnen petet dan lepase ti annan en pti pe mal pratik ti pe arive, me mon krwar tousala in fini settle. E zot bezwen fer sir ki letan zot pe vann zot fri ek zot legim, zot pa pe fer okenn processing, okenn juice bor lanmer, me zot pe vann sa fri, sa legim ankor entak. E zis petet pour met devan latansyon tou dimoun, se ki sa aktivite bor lanmer laba, nou bezwen fer li byen akoz zisteman i annan sitiasyon ki'n arive dan lepase kot manm piblik, menm nou bann viziter ki frekant sa sit laba Beau Vallon, zot in ganny bann food poisoning. I annan menm nou bann locals ki'n gannyen, although petet zot pa'n 100% raporte, me selman in arive. E nou, nou anvi anpese ki sa bann sitiasyon koumsa i redevlope. E nou pare pour nou travay avek tou sa bann vander, donn zot byen bann lenstriksyon ki mannyer zot pou fer li. Mon konnen la, tre byento, pa tre byento, me already in konmanse, bann vander fri ek legim i already lo sit Beau Vallon. Nou annan bann handicrafts osi ki'n konmanse ozordi. Me pour bann ki pou al dan manze, zot nou ankor pe diskit bann prosedir apropriye, ki mannyer zot pou vin fer sa aktivite dan Beau Vallon. Mersi. Mersi. Si mon kapab pran laparol prezan. Lo kote Minister Lakaz ek Later, avek lanons ki SSI pe aret son bann loperasyon konmansman lannen, gouvernman ek Minister Finans in deza dir ki tou bann propriyete SSI pou transfer avek Minister Lakaz ek Later pour zesyon sa bann site. Donk, propriyete Beau Vallon, kot ti fer regatta lontan, sa osi pe transfer avek Minister. E konman kastodyen later, nou avek tou bann partner, nou diskite ki mannyer sa site pou kapab ganny servi. An sa ki konsern sa morso teren ki lo kote montanny, of sa promenad ki pas devan Savoy ki al ziska laplaz. Lo kote sa morso propriyete ki lo kote montanny, apre diskisyon ek bann partner, nou'n tonm dakor ki lo en baz enterim, nou pou permet bann craft vendors met zot latant pour zot kapab vann zot bann keksoz artizanal. E avek bann diskisyon ki nou'n osi annan konsernan bann dimoun ki le vann bann keksoz manze, parey Miss Lawrence in dir, nou'n selekte, ansanm ek Departman Lasante, nou'n selekte en area lo sa site, kot nou pou kapab permet bann dimoun ki annan bann food van pour zot park, pour vann, pour operate. E la nou pe fer bann prosedir pour nou kapab fini demark sa bout pour bann food van, ki apre ler Madanm Apou i eksplik bann prosedir, i a kapab donn zot detay ki mannyer bann dimoun ki enterese pour servi sa bann lespas i a kapab partisip ladan. Sa site Beau Vallon, nou annan en plan devlopman long term pour li. E apre ki'n transfer gouvernman, gouvernman in osi dir ki minister, nou departman bezwen revwar plan ki SSI ti annan. E dan sa plan ki nou pe revwar, nou pe fer prensipalman lespas pour bann vander crafts, bann vander manze ek bann drinks. nou pe fer lespas pour annan bann kiosk permanan ki zot a kapab operate dan en fason akseptab ki satisfer tou bann regilasyon ki annan. Me ziska ler sa plan i fini ganny aprouve par Konsey Minis e i kapab al lo faz lenplimantasyon, nou'n deside ansanm ek bann partner pour nou annan sa laranzman enterim kot bann dimoun i kapab operate. Donk, ler nou'n fer sa bann laranzman enterim, lefe ki annan en plan longterm ki pe vini, se pour sa rezon ki nou pe kontrole kote dimoun i kapab servi egzakteman, demarcate, e annan en limit lo lakantite dimoun ki kapab vini. Prensipalman, pour nou kapab asire ki ler nou plan longterm i pare pour vin lo lenplimantasyon, nou annan fleksibilite pour nou kapab organiz dimoun ki deza lo site pour konstriksyon kapab pran plas. Lot keksoz ki petet mon kapab azoute, bann kondisyon ki nou pe mete ler bann dimoun pe vin operate, savedir i bezwen zis bann keksoz ki, parey nou dir, demountable, ki kapab ganny tire, ki pa permanan. So nou pa pe donn personn permisyon pour fer okenn keksoz permanan. E nou annan bann kriter ki dir zot kisisa ki zot kapab fer. Par egzanp, bann craft vendors, nou annan grander latant 3 par 3 ki zot bezwen respekte, ki zot bezwen kapab tire fasilman e pour zot bann loperasyon. Ti osi annan bann servis ki SSI ti pe fer pour zer sa teren. Par egzanp, ti annan servis sekirite, servis netwayaz, apre i annan toilet tanporer ki pe operate. E avek konsiltasyon avek Minister Finans, nou pe transfer sa bann diferan servis avek lazans ki pli apropriye pour zot zer sa bann servis. Savedir bann kontra netwayaz, operate sa toilet, sa pe ganny transfer avek lazans ki zer salte, LWMA. Lo kote sekirite, li pe transfer avek nou minister pour nou kontinyen asire ki annan kontrol, pour asire ki bann kondisyon ki nou pe mete i ganny respekte. Avek bann reprezantan bann vander, nou'n deza zwenn zot pour eksplik zot bann kondisyon pour ki nou kapab konmans loperasyon. E formelman, bann loperasyon, bann dimoun bezwen anrezistre avek SA, ganny zot permisyon avan zot kapab antre lo sa site. So, pour le moman, nou'n kapab konmans avek bann vander crafts, e apre ki nou'n finaliz bann nou landrwa kot bann dimoun ki pou park food van pou kapab ale, nou a kapab ansanm avek SA fer bann prosedir pour bann dimoun kapab konmans servi bann food van. Mersi. Mon pas laparol avek CEO SA. Bon apremidi a tous. Premyerman, mon a pas en pti pe lo bann kondisyon pour bann vander craft avek manze. Parey PS in nonmen, tou bann vander craft i bezwen vin anrezistre kot SA. Depi Lendi ek Mardi, nou ti ouver nou laport pour tou bann dimoun vin anrezistre. E ziska ozordi, nou annan 13 partisipan ki'n anrezistre, ki'n siny lagreman e ki konfirmen ki'n kapab konmans operate ozordi. E nou annan nou wit ki lo waiting list. Rezon akoz nou annan waiting list, se i annan bann ki oparavan pa ti partisipe e la zot pe ganny sans pour vin anrezistre e nou pe konsider waiting list osi. Nou annan nou 26 plas e alor si nou pran konsiderasyon sa 13 ek sa wit, nou annan 21 plas ki pou ranpli e alor nou annan senk plas ki ankor vacant pour bann aplikan vin anrezistre. Lanrezistreman i fer kot biro SA Camion Hall, Lendi ek Mardi ant 8 er a midi. Ok, so i annan pour zot ranpli nou application form e nou donn zot en kopi term e kondisyon ki zot sinyen avek SA pour fer sir ki zot comply e zot konn tre byen zot bann term e kondisyon. Plas i ganny allocate on a first come, first serve basis, parey nou nonmen, e nou pe pran konsiderasyon sirtou bann vander ki ti la oparavan premye, e apre la nou pe allocate plas avek bann nouvo vander ki pe vini. Tou bann vander craft, parey in ganny dir, pou vann selman anba en latant 3 par 3 met. Okenn lezot latant, okenn lezot grander pa pe permete. Bann vander craft i annan permisyon pour vann Merkredi, Vandredi ek Sanmdi selman, ant 8 er bomaten a 7 er diswar. E tou bann partisipan ki enterese pour partisipe pe ganny demande pour pey en kontribisyon 100 roupi par zour pour sa bann zour ki zot pou operate. E peyman osi i ganny fer kot biro ESA tou le Mardi ant 8 er a midi. Bann vander manze osi, nou pe finaliz en application form pour zot, kot zot pou vin kot ESA pour ranpli. E bann vander manze, zot pou ganny assess, baze lo en stratezi konpetitiv, kot zot aplikasyon pou ganny assess par en komite, e i pou ganny score, e bann vander ki annan plis pwen pou plito ganny konsidere pour sa bann plas. I annan selman sis plas pour food van an se moman, e i osi pou ganny allocate baze lo priyorite bann vander ki ti la oparavan. E nou pou konsider bann nouvo aplikasyon selman letan nou'n fini deal ek bann vander ki ti la dan Bazar Labrin lontan. Bann vander manze pou operate selman dan en food van or trailer parey in ganny nonmen par Lasante Piblik. E okenn vander manze pou napa drwa operate anba en latant. Sa i aplik osi pour bann vander snacks avek juice. Tou vander manze i bezwen annan li en manufacturing license, security license avek licensing authority, e sa i aplikab deza pour tou dimoun ki pe operate dan en food van. Ler lavant i 8 er bomaten a 7 er diswar pour vander manze, e zot van i kapab plase lo sit toulezour, prenon kont ki si zot in ganny zot license e zot an ord. Lezot kondisyon ki aplikab pour tou vander, se ki zofisye sekirite lo sit pou kontrol larantre lo sa sit. Alor, si zot pa anrezistre, zot pa pou ganny permisyon pour antre. So, zot bezwen vin fer tou prosedir lanrezistreman ek lagreman kot lofis ESA avan ki zot ale pour fors zot lekor pour antre. Bann vander ki lo site pou ganny permisyon pour antre avek transpor selman, zis bann vander. Bann manm piblik pou bezwen park dan parking. Tou vander pe ganny demande pour comply avek SOP lasante ki nou pe donn zot. Bomaten nou'n fer premye vizit lo sit e tou keksoz in al ase byen. Nou annan nou zis sa issue, i annan en pti pe problenm senir plim dan Beau Vallon ki nou pe travay ek tou bann lotorite pour nou adrese. Me selman an zeneral, tou bann vander ozordi in oke, zot in ganny permisyon pour antre e zot in deroul ase byen. E osi, tou bann vander pe ganny demande pour osi comply avek tou bann lanons mezir Public Health Commissioner. So, any measure ki ganny announce from here on, zot pou bezwen abide zot osi. E sa pou osi ganny mete dan zot SOP, dan zot health guidelines, ki letan zot pou al lo sit zot pou gannyen. Ok. An se moman, tou bann vander pe ganny demande pour, zot pe ganny allocate ek en plas. Alor, zot pe ganny demande pour retenir sa plas ki zot ganny allocate. Sa i dapre nou plan alokasyon ki nou'n gannyen avek Minister Later ek Lenfrastriktir. So, zot pe ganny oblize pour zot tenir sa plas ki zot in gannyen, pour ki demen napa konfli, ou demen napa bann kontrent ant kanmarad. So, zot in ganny plase dan en distans ki ase social distancing dapre mezir lasante, e osi bann food van osi pou ganny zot plas spesifik. Alor, zot pe ganny demande tou sa bann pratik dan lepase kot ti azout ekstra avek zot bann latant, or met fasilite asize pour kliyan, pour nepli lese. Ok? Bon, parey nonmen osi, tou stakeholder ki la ozordi, e menm bann reprezantan, i annan son rol pour zwe, pour fer sir ki sa aktivite, sa sit, i opere dan en fason an ord, kordinen, e bann vander i bezwen travay ek nou osi, pour fer sir ki landrwa i reste prop, bon lizyenn, e nou evite ki sa bann problenm dan lepase i releve. E avek sa, nou nou anvi ki sa non Bazar Labrin li menm i phase out, e nou pe travay lo en nouvo non, petet ki ava ideal pour sa sit e pour sa aktivite. Akoz i pou nepli Bazar Labrin. Bazar Labrin ti zis en fwa, ou parfwa dan en mwan, special Bazar Labrin, me la i pou toulezour pour bann vander manze e trwa fwa par semenn pour vander craft. Alors nou pe esey phase out sa non pour ki nou annan en nouvo non pour donn sa levennman. Esansyelman nou le ki touris i kapab vin lo site e enjoy zot lekor dan lapropte, dan konfor, e osi zot pe aste bann prodwi lokal, an tou prenan kont bann restriksyon lasante, e nou pe demann bann vander osi pour fer sir ki zot pe met zot mask, fer sir ki zot annan sanitizer available pour zot, pour zot kliyan, distans pe ganny garde, e nou ede dan sa konba kont sa pandemik. Mersi. Mersi. Nou ava ouver lasal pour kestyon. Pour konmanse, mon annan de kestyon. Zot in nonmen pour dir sa desizyon i pa enterim, i pour ki dele letan zot pe ekspekte sa pour ale? E zot in nonmen osi, sa i sit nonmen pour regatta, eski nou pe ekspekte pour revwar ankor regatta lo sa sit? Kestyon, petet PSOP ti kapab reponn. OK. An term dele letan, i tou depan ki kan nou plan enplimantasyon i kapab vin an mars. Selman mon krwar pour lemoman nou donn bann permisyon pour en peryod 6 mwan. Korek? Wi. Yeah. So, anmezir keksoz i devlope, nou a revwar sa bann laranzman. Enn bann bi ler gouvernman ti aste sa landrwa, ti akoz ti annan sa aktivite regatta ki ti arive toulezan. E propriyete ti prive, alor gouvernman ti pe rod en fason ki mannyer i kapab annan landrwa pour sa bann aktivite piblik kontinyen arive. Donk, nou ekspekte ki regatta pou kapab kontinyen a lavenir. Byensir, ler bann mezir lasante in retourn normal, son bann fason ki pou deroule, byensir, avek plan devlopman, i kapab annan bann lazisteman ki a kapab ganny diskite, aziste pli tar. Miss Apou, eski bann food vans ki deza lo site, eski zot bezwen apply avek SR zot osi? E osi, eski zot pe dir ki bann aktivite latant pa pou ariv ditou, menm si annan regatta, en special bazaar? Mersi. So, SR ava reponn premye kestyon, e dezyenm kestyon, Miss Lawrence ava reponn. Food van ki egziste an plas an se moman, i annan zis enn, si mon pa tronpe. E li i annan en permisyon spesyal ki li in gannyen, so i deza dan son plas kot in ganny designate. Me ti annan serten ki ti vin ek food van oparavan, zot kapab apply e nou ava konsidere dan bann aplikasyon ki vini. Sa ki enportan note a sa pwen, i ki bann vander manze oparavan pa ti pe operate avek sa ki nou apel en license pour food van. Zot ti pe operate anba en entertainment license ki SR ti annan. E kwa ki diferan la, i ki sa food van ki pe vann la aktyelman Beau Vallon, menm food van ki pou vini, pou annan menm prosedir licensing ki sa enn ki deza la in swiv. E sa ki diferan, kot oparavan nou ti annan nou en aktivite, en entertainment, e zot vini freely koumsa, zot anrezistre ek SR, zot vann, ti napa nesesite pour license, me la zot pe swiv tou prosedir ki deza an plas, pa nouvo, zot swiv prosedir ki deza an plas, e zot comply avek kondisyon ki licensing i deza annan. Pour reponn sa bout kestyon konsernan latant, bann vander ki ti pe vann manze anba latant, anba en baz toulezour, se zot ki pe ganny demande pour zot arete e pour rod en mobile food van pour zot fer sa aktivite, akoz zot pe fer en biznes, toulezour zot pe fer li. Me selman, par kont, si i annan bann levennman nasyonal, parey National Day, ouswa menm regatta, bann lezot fairs dan kominote, ki bann one-off activities, sa nou kapab konsidere akoz i pou zis en fwa. Me bann ki pe fer li lo en baz toulezour, zot ki pou bezwen prezan al rod sa fasilite food vans. Miss Lawrence, eski zot pa krwar pour dir zot pe anpes bann antreprener, bann pti antreprener bouze, sirtou bann ki pe vann snacks, vi ki ou annan zis sis plas pour food truck e pa zot tou ki pou kapab afford en food truck? Wi. Sa kestyon, wi, nou'n diskit bokou lo la. E zis pour met tou dimoun okouran, se ki sa bann vander ki prepar manze, zot ti ganny donnen dan lepase en cottage certificate pour zot manufacture sa bann snacks e menm fer sa bann manze. Zot ti ganny zot, bann ki fer snacks, zot ti ganny zot en cottage certificate pour fer snacks. E bann ki fer manze, zot ti ganny zot en catering cottage certificate. E zot, zot pa ti sipoze pe depan lo sa aktivite dan Beau Vallon pour zot vin vann zot manze. Se ki ou sipoze prepare, parey bann ki fer snacks, zot prepare, zot al anmenn dan bann laboutik, zot vann. Swa si zot annan en outlet kot zot, zot kapab fer li. Me zot pa sipoze pe rely lo sa sit Beau Vallon toulezour pour vin redi en latant pour vann manze ouswa pour vann snacks. E mon konnen pour dir posibleman sa bann vander ti okouran sa, pour dir zot catering cottage certificate i pa kouver zot lavant ki zot pe fer dan Beau Vallon. E petet in annan en pe labi dan lepase, mon kapab dir, akoz zot ti okouran pour zot sipoze desann zis dan Merkredi ouswa zour ki annan bann levennman spesyal, me i pa'n ariv koumsa. So, zot pou bezwen rod bann lezot alternativ, par egzanp, mon'n donnen pour met dan bann laboutik, menm bann ki fer manze, zot kapab al delivre dan bann lorganizasyon travay, rod bann lezot fason pour zot kapab delivre e operate. Kestyon ki, ler gouvernman ti acquire sa bout later Beau Vallon, mon konnen SSI ti annan en plan pour devlop sa landrwa. Ki Minister Lakaz ek Later pe mazinen fer? OK, wi, SSI ti annan en plan pour devlop sa landrwa, anfet, an vi ki se SSI ki ti aktyelman aste sa later lo par gouvernman. Selman ler SSI ti vin avek son plan devlopman, Lotorite Planning ti vwar ki sa plan devlopman petet i en pe tro gran pour sa landrwa, i ti pou minimiz en pe lespas ki reste pour bann aktivite piblik. So, se enn bann rezon ki gouvernman in demann minister pour revwar sa plan devlopman, se pour asire ki nou gard maksimonm lespas pour sa bann aktivite piblik e ki nou gard otan posib bann loportinite pour bann dimoun ki fer bann pti biznes avek, byensir, bann kiosk ki konstri dan en fason apropriye ki kapab zwenn tou sa bann demann. So, nou plan i viz ver sa konsep pour maksimiz sa lespas piblik ek sa bann pti vander. E la petet mon kapab azoute osi ki avek sa plan long term, pour annan sa bann outlet ki dimoun ki'n design dan en fason apropriye pour ki dimoun i le fer son bann aktivite snack ki i dan en fason izyenik, ki zot a kapab a sa moman petet retournen pour zot servi sa bann fasilite apropriye. Sa bann food vans, zot nonm sis, eski zot pe ekspekte sa bann vans pou annan drwa vann sigaret ek lalkol? E osi en lot pwen lo zot in nonmen, zot pa ankor donn en non sa landrwa spesifik. Eski zot pa krwar kekfwa si zot fer pli vit, i pou pli mye, akoz once in konmans ganny servi, pou ganny deklare en lot non ki pa pou neseserman dan zot faver? Mon a les Miss Lawrence reponn premye kestyon. Normalman, pour en mobile food vans, according to lalwa licensing, zot pa sipoze vann okenn lalkol, okenn sigaret. Zot annan drwa vann zis manze avek beverages non-alcoholic. Me selman par kont, mobile food vans li, parey nou pe get li, son striktir mannyer i ete, i en pti lakwizin. So, pou annan dimoun petet ki nou pou vwar, i pou kapab vann diferan kalite manze, diferan grander food vans, i pou kapab vann en pti pe plis varyete. So, pli pti food vans ki ou vin avek, nou pou limit ou lakantite manze ouswa drinks ki ou pou vann ladan, pli gro, then nou kapab ogmante. E nou menm kapab vwar pour dir i annan bann mobile food vans ki kapab vann parey bann manze en pti pe pli heavy, bouyon, stew, kari. E sa bann dimoun, zot bezwen fer sir ki zot annan en catering outlet kot zot, ki zot kapab kwi sa manze, and then transport li dan en fason izyenik, kot tanperatir pe ganny mentenir, vi ki nou annan en temperature control regulations osi ki fek sorti. So, zot bezwen fer sir lafason ki sa manze pe transporte, ganny transporte dan en fason ki izyenik ziska ler i ariv lo site Beau Vallon. I pou annan en lot kategori li, ki nou pou vwar pour dir pou vann zis bann light meals, tel parey burgers, chips, en pti chow mein, fried rice. E zot petet sa bann kategori dimoun, zot napa sa lakwizin separe, so zot varyete pou pli limite. Mersi. Petet sa komanter mon ti a gannyen from PS Lantreprenarya. Ki ou annan pour dir lo komanter, petet pwennvi ki tro bokou regilasyon i kill the entrepreneurship spirit? Definitivman, mon krwar sa i enn nou bi nou minister kot nou bezwen kree en lanvironnman ki conducive pour biznes kapab operate. E enn de bi gouvernman i ki nou ed biznes pour zot zer reveni, apre pour kree lanplwa. So, nou bezwen war sa balans, konman sa minister ki responsab pour lenvestisman, lantreprenarya avek lendistri, nou bezwen war sa balans ant regilasyon avek devlopman biznes. E sa i dan nou plan, dan nou vizyon de lavan, ki soon nou pou bezwen vin devan e eksplik avek medya ki egzakteman nou plan. Eski zot kapab dir nou akoz ki zot in deside donn craft vendors allocated days and allocated times, vi ki Beau Vallon i en landrwa ki touris i sirkile 24 lo 7? Petet mon a kit sa kestyon avek Lotorite Lasante, apre. Ok. All right. Petet sa i ti ava en kestyon pour licensing. Me selman, dan nou deba ki nou'n annan, in dir pour dir bann craft vendors, zot pe ganny 2 ou 3 zour pour zot operate, akoz zot napa en striktir, parski zot annan en manufacturing license, akoz zot bezwen manufacture, fer zot bann handicrafts, apre desann pour vin vann. Me ziska ler zot pa ganny donnen en striktir permanan ou semi-permanan, zot pa pou kapab desann on a daily basis. Savedir zot, la sa ki pe mank zot la se en retail license. Zot annan zot en manufacturing license, but they don't have a retail license as yet, akoz zot napa sa proper building pour zot desann parey nenport ki dimoun ki annan en license. E sanmenm sa ki'n donn zot sa limitasyon 3 zour pour le moman, ziska ler parey PS Shopping in dir dan lefitir, letan i pou annan sa bann lezot enfrastriktir ki pou ganny mete an plas, then la zot osi zot kapab operate on a daily basis, zis parey bann mobile food vans. E en lot diskisyon ki'n pase antre tou bann partner, e ki ler sa devlopman pe ganny fer, nou bezwen konsider toultan bann vander ki'n toultan la an premye. So, si ozordi nou annan nou bann food vendors ki petet i pa pe kapab anmenn en food van lo sa sit, definitivman si demen nou fer kiosk oubyen nou fer lespas pour kiosk, zot pou annan sa ki nou apel the right of first refusal. So, nou pou bezwen donn zot priyorite avan lezot, pour zot kapab swazir whether nou pou sey diskit lo lezot mekanizm ki nou krwar i ava bon, whether zot kapab self-finance zot lekor, oubyen si gouvernman, si finansman i permet pour nou kapab provide sa kiosk pour zot. So sa i pa konfirmen, me selman i bann potansyel ki nou kapab eksplore pour ki nou asire ki nou bann vander ki ti la oparavan, e petet bann ki vini dan lefitir, zot kapab ganny sa loportinite dan sa nouvo plan devlopman. En pe lo policing of the area, once started, i annan sa sis food van e 26 sa bann craft. Lekel ki pe police the area pour fer sir pour dir enn, zot latant i menm groser, or sa bann food van pe vann zot manze as should, e zot pe swiv regilasyon. E osi nou pe koz lo sa kote montanny, lot kote semen, ki pou arive akoz parey nou pe war laplipar bann vander fri e legim i lo sa kote. Mon a pas laparol avek CEO SA pour premye kestyon e petet PSHOP pour dezyenm. Antre nou bann partner, nou'n kree en task force. Lo sa task force pou annan nou menm reprezantan minister, ki enkli ESA, pou annan reprezantan Minister Lenfrastriktir ek Later, reprezantan Lasante Piblik, reprezantan lapolis, reprezantan licensing, e osi reprezantan LWMA, ek DA Beau Vallon, ki pou lo task force. E alor sa task force pou responsab pou al fer bann vizit konstaman lo sit, pou fer sir ki bann vander pe abide avek zot kondisyon ki zot in sinyen, ki zot in agree. E osi Lasante Piblik pou la pou gid nou an term manze, lizyenn. So nou pou fer sir ki tanzantan nou pe pase, nou pe regarde si keksoz pe al an ord. E osi i annan sa sekirite ki pou lo site 24 lo 24, li pou la osi pou raport ek nou, pou fer nou konnen si i annan bann issues ki leve, e la nou kapab ralye e mont lo sit e handle bann sitiasyon konman i arive, pour ki i pa escalate oubyen i pa repete. Mersi. Lo kote sa morso later ki lo kote lanmer, pour le moman nou pe kit sa pour bann fruits and vegetable vendors. Zot laranzman i en pe mwen formel. Zot pe, pour le moman, kapab zis vin met zot latab, vann zot fri. E zot pa ganny permisyon met okenn kiosk, konstri okenn keksoz. So nou distingue zot avek bann vander craft ek bann vander manze avek food van, ki sa bann ki nou annan en striktir pli formel pour regulate zot, zot lot kote. Donk sa i larepons pour sa bout ki pe arive ek sa bout lo kote lanmer pour le moman. Eski SA i kapab dir nou konbyen craft vendors ek food vendors ki'n deza anrezistre kot SA oparavan, ki nou annan en lide konbyen i annan dan pei? Oparavan, nou ti annan nou 18 food vendors. Craft vendors ti annan 31. E osi ti annan sis drinks vendors, bann ki vann beverages, e 10 pour snack. So, 65 an tou. So, PSHOP ou Craft Village proze, eski pou cater pour sa kantite vendors ki nou pou annan dan pei? Nou pa ankor fini defini sa plan. So, pour le moman, i en pe prematire pour mon kapab dir ou ki kantite nou pou gannyen. Selman nou pou target pour nou ganny maximum ki nou kapab. Nou bezwen mazin osi son zesyon sa landrwa. Mon pa konnen si at any point si annan 65 dimoun ki operate an menm tan. Zot dir mwan wi. So nou bezwen mazin osi son zesyon e son viabilite ler nou get sa plan pour nou gete ki kantite ki nou kapab mete. So, anmezir nou devlop plan, nou annan plis lenformasyon lo la. Apre, i enportan note ki pa tou vander ki pou enterese pour retourn back lo sa sit. I annan vander ki petet in move on, ki petet zot in antre dan en lanplwa, e i pa neseserman ki zot pou retournen. So, 65, sa ti 2 an pase. So, parey CEO in eksplike lo kote craft, nou'n war en gro rediksyon. E nou pe ekspekte menm keksoz i kapab arive pour lezot vander. So, nou pou bezwen fer en pti analysis lo lekel ki ankor enterese, e sa nou ava met kot dan latansyon Departman Lenfrastriktir. En sit fame pour, parey zot in dir zot menm, Bazar Labrin, dan Merkredi. Eski i annan en posibilite kot i tournen de fason en pe pli kontrole, ek son lanmizik, ek son moutya, me selman i retournen? I annan en posibilite? Petet sa en kestyon mon a kit pour Lasante Piblik e petet si PSHOP i kapab reponn lo plan devlopman dan lefitir. Wi, anfen, i posib, wi, i posib, non, i tou depan. Me selman la, a moman aktyel, parey nou tou nou konnen, avek sitiasyon COVID dan pei, i pa en moman pour nou reouver Bazar Labrin lo tou son lanpler. Menm si nou pou annan bann gidans lasante parey nou pe dir, i pa en moman akoz i pou atrakte lafoul. E sa Bazar Labrin, i pa zis Bazar Labrin, i annan okenn lezot fairs parey nou'n tann i anonse, ki tousala i on hold ziska ler keksoz i amelyore. So nou pa krwar nou pou war li toudswit, although mon konnen petet bokou dimoun out there ti apresye li en kantite. Me si zanmen nou pou rekonsider li dan lefitir, i pou lo en lot lanpler ki pli izyenik avek bokou, bokou plis kontrol. Mersi. Petet lo mon kote, mon dir nou bezwen gete kisisa ki kapab ganny fer whilst respektan tou bann norm ki nou bezwen respekte. Mon konnen i swetab ki nou annan en aktivite ki kiltirelman i promouvwar nou lendistri touris, ki anmenmtan nou bann Seselwa i osi kapab partisipe e enjoy. So mon krwar avek lenfrastriktir pli byen organize, i a permet elabor pour annan aktivite ki petet zwenn en pe sa bann bezwen, provided selman nou reste dan bann regilasyon ki nou bezwen swiv. Bazar Labrin avan, en bon pe sa bann aktivite manze, mon krwar i pa pou kapab vin akseptab akoz i poz bann risk lasante, bann risk pour bann dimoun ki pe konsonm sa bann manze. So, i annan serten keksoz ki petet pa pou kapab retournen, me selman avek lenfrastriktir pli permanan, petet i ava annan lot laspe ki nou kapab gete ki mannyer i ganny entegre pour fer sir ki sa landrwa, nou swete i vin en landrwa kot dimoun i enjoy ale ler letan apropriye i arive. Dernyen pwen, lo kekfwa arts e manze osi, eski zot pe get pour fer sir i annan varyete available, or parey zot in dir, zis sa ki vin premye i gannyen, whether or not tousala pe fer menm keksoz? Definitivman, ler nou pe get nou bann paramet ki nou pou servi pour donn oubyen pour allocate bann plas, nou pou bezwen annan sa laspe valer azoute. Sa definitivman pou bezwen ganny konsidere. E oparavan, madanm ti demann en kestyon lo bann vander ki vann snack. E en keksoz ki nou kapab menm konsidere, i eski sa vander food van i pe pran kont en vander snack oubyen beverage, let's say, ki ti la oparavan e i pe sey met li on board dan son food van. Tousala i bann keksoz ki nou kapab konsidere. Nou kapab konsidere dan nou bann paramet, dan nou pwen ki nou deside pour nou allocate en lespas. Petet zis mon ava azoute kot nou pe lans en lapel ek tou bann craft vendor pour vini, vin fer prosedir sa semenn. Nou pe finaliz bann gidans, form e tou bann dokiman pour food vendors. Alors nou pe demann zot pour vin lot semenn apartir Lendi. Zot kapab vini, konmans anrezistre e nou pou pran zot bann lekspresyon lentere, parey nou pe apel li, pour nou kapab assess kantite zot ki ankor enterese pour fer sa aktivite. So nou pe apel zot pour vini konmansman Lendi next week, ant 8 er a midi. E bann craft vendors, zot pe vini anmezir sa semenn e nou pe ekspekte, hopefully, finaliz zot by sa Vandredi. E nou, lo kote minister, nou'n fer sir ki annan en plan d'aksyon pour asire ki tou sa plan, tou sa bann proposal ki nou'n agree lo la, i pe ganny swiv. E nou pe asir lenplimantasyon pour ki nou pa dezapwent nou bann vander, e osi ki nou oule ki keksoz i ganny enplimante dan en fason ki vreman kordinen. De lapar tou manm panel ozordi e nou bann envite, mon remersye lapres pour kouver sa konferans ozordi e mon kont lo zot sipor kontinyel. Mersi. Nou a remersye zot pour swiv sa konferans lapres avek nou. Mersi.